Komandu Polísia Munisípiu Manufahi prepara eskenáriu hodi asegura eleisaun prezidensiál tinan 2022. Komandante Komandu Polísia Munisípiu Manufahi, Superintendente Xefe Johnny Viana das Regras, informa asuntu ne'e ba jornalista sira iha Same semana ne'e. Relasiona ho eleisaun prezidensiál tinan 2022, Komandu Polísia Munisípiu Manufahi halo estimulasaun ba membru polísia sira ne'ebé eleitu ba Task Force na'in 24 iha Komandu Polísia Munisípiu Manufahi hodi asegura seguransa iha eleisaun prezidensiál tinan 2022. Hanesan forsa polísia eleitu, prontu halo atendimentu iha situasaun saida de'it, espesiál eleisaun prezidensiál, hodi fahe masa ruma bainhira halo konflitu. Forsa rezerva ka task force ne'ebé mak eziste ka iha rai, iha Komandu PNTL Munisípiu Manufahi, por volta de 24 pessoas. No sira ba oin sei kontinua halo treinamentu, ba iha uza forsa, ba iha uza anti-riot, oinsá para bele halo prevensaun, hodi proteje no serví ita-nia komunidade sira ho di'ak. Ne'e duni komandu halo preparasaun liuliu prátika avansa em coluna no avansa liña hodi hafahe manifestante ne'ebé halo demonstrasaun iha terrenu. Tátiku ne'ebé mak ohin ita uza para atu hafahe demonstrante sira-ne'e, maka ohin iha ita haree, ida maka avansa ho em coluna, ida avansa ho liña para liña kuña para oinsá atu bele hafahe ita-nia manifestante sira ka demonstrante sira iha terrenu ne'ebé karik halo konflitus. Tuir observasaun Televizaun Timor Post, nota katak iha prátika eskenáriu ne'e, polísia ho polísia fahe ba grupu rua, ne'ebé kompostu husi grupu polísia task force no grupu demonstrante. Entretantu, ekipa polísia elite ne'e, aleinde prepara ba eleisaun, inklui mós ba festeja tinan foun 2022 no seluk-seluk iha Manufahi. Husi Manufahi, reportajen Luis Casimiro Lopes, Televizaun Timor Post.